A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Mangc gaax ih hnoi mbuo oix gorngv taux, se gorngv mbuo oix zoux mienh guai mienh fai se gorngv mbuo nyei maengc oix hlo daaih, mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux? Maaih ziex nyungc sic dongh mbuo oix zuqc buangh, maaih ziex nyungc jauv dongh mbuo oix zuqc jiex. Mv baac dongh mv deix yietc zungv nyei jauv-louc, mv deix yietc zungv nyei sic, haih zoux bun mbuo jaa henv, jaa hlo jienv mingh. Aav dangh mbuo gorngv taux mv deix jauv oc. Ih zanc nor, mbuo gorngv joux mbuo mienh nyei waac. Mbuo mienh maaih joux waac ninh mbuo gorngv, mienv maiv gaatv mba'nziu nor maiv haih la'kuqv. Bun cing gorngv mv dauh mienh da'faanh ninh gorngv joux waac, ninh nyei hnyouv maaih im nyei hnyouv, caux jienv ninh maaih nipc win nyei wuov diuc hnyouv. Haaix dauh zoux haaix nyungc bun ninh mun, haaix dauh zoux haaix nyungc bun ninh maiv a'hneiv, bun ninh qiex jiez, bun ninh nouz nor, ninh yietc liuz yietc seix mv la'kuqv. Da'faanh mienv maiv gaatv mba'nziu nor ninh mv haih la'kuqv. Cuotv liuz gorngv mienv gaatv liuz mba'nziu ninh mv jangx, jangx mv duqv, fai mv hiuv wuov ninh cingx daaih haih la'kuqv wuov nyungc waac orqc. Naaiv se benx mbuo mienh nyei waac, se benx deix waac-beiv. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. O jangx taux yie mbuo, meih mbuo yiem Laauv Guoqv caux Taiv Guoqv lorz fai ziex dauh. Ih zanc mbuo duqv leiz bun nzaanx, gengh maiv haih fangx buangh zuangx gorx-muoc yiem longx nyei fai. Mbuo zanc zuangx jienv laangz, mbuo yietc norm leiz-baaix duqv buatc hmien mienh muoz ziex nzunc. Jangx zuqc mbuo juangc jienv ceng Ziouv, gengh ndongc wuov dorngx hnyouv, maiv hiuv duqv mbuo zuqc bun nzaanx. Gengh leiz jiu-baang mienh muoz daaih duqv ziex ziepc hnyangx, maiv hiuv ih zanc hnangv haaix. Mbuo yiem naaiv oix zuqc dongh eix, tov mbuo nyei Tin-Hungh caux mbuo dauh dauh dorngx yiem. Tov mbuo dauh mienh muoz, mbuo ih zanc yiem go, tov meih mbuo juix fienx lorz doic. Mbuo cingx daaih haih duqv orn fiem, maiv gunv mbuo yiem haaix, mbuo oix zuqc sienx wuonv Tin-Hungh. meih mbuo jueiv fienx lorz doic. Mbuo cingx daaih haih duqv orn fiem, maiv gunv mbuo yiem haaix, mbuo oix zuqc sienx wuonv Tin-Hungh. Mienh muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux, mbuo mienh oix zuqc gunv zoux gunv guai fai gunv zoux gunv hlo. Mbuo hnangv deix nor haih hlo, hnangv deix nor haih guai. Mbuo jangx taux fu'jueiv nyei ziangh hoc, fu'jueiv faix nyei ziangh hoc, ninh ganh nyungc guai, ninh caux faix nyei. Maaih ziex nyungc jauv ninh maiv gaengh duqv seix, ninh maiv gaengh duqv buangh, ninh ganh nyungc. Mbuo mangc gaax gu'nguaaz nyei buoz-zaux, mangc gaax gu'nguaaz nyei ndopv. Ninh mbuo nyei sin, ninh mbuo nyei ndopv nzanc-nzanc siqv wuov. Ndopv yaac mau, mbiouv mbiaangc nyei. Mangc ninh mbuo nyei zaux-ndiev yaac mv maaih haaix norm dorngx dongh waac ngaengc fai peux fai ndopv caux lunx, zaux-benv caux njang-njang junh wuov. Naaiv bun cing gorngv gu'nguaaz faix nyei ziangh hoc mv gaengh duqv yangh jauv. Weic naaiv ninh mbuo nyei zaux caux junh, zaux-benv caux buatc mv gaengh caaiv yaac mv gaengh mbaaz jiex ndau, ziouc zoux bun ninh hnangv nor. Ninh mbuo nyei ndopv mv gaengh zuqc nyutc, mv gaengh zuqc nziaaux, mv gaengh buangh jiex jorm, mv gaengh buangh jiex namx, mv gaengh buangh jiex nyungc ga'naaiv. Weic naaiv gu'nguaaz se ganh nyungc. Se gorngv mbuo mv oix yietc liuz zoux gu'nguaaz siqv, mbuo oix zuqc haih hlo, manc-manc hoqc mbienv nqopv, manc-manc hoqc zueiz, hoqc nyorng, hoqc souv, hoqc yangh jauv. Yangh liuz jauv manc-manc hoqc tiux, tiux liuz manc-manc hoqc zorqv ga'naaiv, hoqc zoux gong. Naaiv se mbuo mienh nyei maengc. Dauh dauh mienh oix zuqc maaih naaiv nyungc zaux-kaqv yangh jienv mingh. Mbuo mv haih yietc liuz hnangv loz nor. Mbuo mienh nyei maengc beiv hnangv fu'jueiv. Maaih ziangh hoc ndorpc, maaih ziangh hoc zuqc jiez sin. Mv maaih haaix dauh ndorpc liuz yietc liuz bueix jienv ndeng zaqc nyei mv dongz fai mv jiez sin. Mbuo zuqc jiez sin daaih, aengx yangh jienv mingh. Ndorpc mbu'ziex nzunc yaac baac zuqc aengx jiez sin daaih. Mbuo oix nyungc-nyungc zungv longx nyei, yaauc nyei. Mv baac mbuo buangh longx nyei ga'naaiv, buangh longx nyei sic, mv maaih jauv-zaqc bun mbuo baeng zaqc nyei mingh. Nyungc-nyungc maiv zeiz mbuo hnamv taux, ziangh waac la'guaih yiem-yiem ninh ziouc haih duqv daaih. Maiv maaih yietc nyungc ga'naaiv dongh wuov baeqc baeqc duqv daaih. Nyungc-nyungc zungv oix zuqc maaih gorn-buonv. Nyungc-nyungc zungv oix zuqc maaih jiez gorn nyei dorngx. Se gorngv mbuo oix henv, mbuo oix guai fai oix hlo, mbuo ziouc zuqc hiuv duqv gorngv, hnangv jangx ndiangx nor, ndiangx oix zuqc nqoi biangh, oix zuqc ziangh biouv. Ninh oix zuqc njiec nzungh manc-manc hlo daaih. Mbuo buatc ndiangx haih nqoi biangh, haih ziangh biouv, buatc ninh haih hlo daaih, maaih ndiangx-normh, maaih ndiangx-nquaah. Naaiv se ga'nyiec dongh mbuo buatc duqv nyei dorngx. Aengx maaih gu'nyuoz ndiangx-fim lo haaix, aengx maaih ndiangx-nzungh lo haaix, dongh ninh maaih ninh nyei gong zoux, dongh mbuo mangc mv buatc nyei. Nzungh oix zuqc mingh zoux ninh nyei gong. Nzungh oix zuqc njiec duqv ndo, longx duqv taux ga'ndiev. Nzungh oix zuqc tengx lorz ga'naaiv daaih nyanc, uix ninh nyei ndiangx, uix ninh nyei sin, weic haih cuotv normh, cuotv biangh, cuotv biouv. Liuz aav dangh buangh zuqc maaih nziaaux daaih yietv buonc ni, wuotv zuqc ndiangx laih. Ndiangx yaac zuqc sengh jienv sin, hnangv deix nor haih yiem duqv jienv. Aav dangh buangh nziaaux, aav dangh buangh mbiungc, maaih loc guetv daaih ni, ninh mbuo zuqc longc nzengc qaqv nyau jienv ndau, mv bun mbuo ganh king. Da'faanh gu'nyuoz nzungh wuonv, gorn wuonv, wuov zungh ndiangx, mv gunv maaih nziaaux maaih mbiungc daaih, mv baac maiv haih king. Ndiangx-normh yaac oix zuqc haih tauv qiex, haih zipv dongh wuov waaic nyei ga'naaiv dorh daaih, louc cuotv daaih benx ndau waac cing-nzengc nyei ga'naaiv. Mbuo tauv nyei qiex laih hlopv mingh, ndiangx-normh sorqv bieqc mingh, ndiangx-normh aengx bungx cuotv daaih benx cing-nzengc nyei ga'naaiv, benx nzengc nyei nziaaux. Naaiv se ndiangx. Ninh oix hlo ninh yaac zuqc hnangv nor zoux. Ninh mv zeiz la'guaih yiem jienv ziouc hlo daaih. Mbuo mienh nyei maengc yaac fih hnangv nyei. Mbuo oix hlo, mbuo oix guai, oix gauh haih ih zanc, mv baac da'faanh meih mv kangv dongz sin, meih mv kangv zoux haaix nyungc ga'naaiv, meih yaac fih hnangv nyei maiv haih hlo. Fai la'guaih hlo deix ga'nyiec maengx, gu'nyuoz mv maaih nzungh, mv maaih ndiangx, mv maaih fim, dongh naaiv nyungc hlo naaiv yiem mv duqv mbu'ziex hnoi. Aav dangh buangh zuqc maaih ganh nyungc ga'naaiv daaih, mbuo ziouc liemh zeih haih mbaang mingh. Mbuo mienh naaic mv gunv mbuo ndongc haaix nyei haih, mv baac mbuo oix zuqc zuov. Ndongc haaix nyei hiuv mv baac nyungc baav mbuo oix zuqc zuov jienv nyei. Se gorngv mbuo mv zuov, mv zeiz taux ninh nyei ziangh hoc, mbuo la'guaih zoux yaac zoux mv duqv. Maiv gunv mbuo ndongc haaix nyei beqv, ndongc haaix nyei huaang, mv baac mbuo maaih nyungc gong zanc-zanc oix zuqc zoux se oix zuqc zuov. Mbuo mv zuov se maiv haih duqv. Mbuo mienh naaic yiem maa nyei ga'sie nyei ziangh hoc faix nyei, mv baac ninh manc-manc hlo daaih, hlo taux yietc bouc daaih, ninh oix zuqc aengx cuotv ga'nyiec lungh ndiev daaih, yiem ga'nyiec tauv qiex, nyanc ga'nyiec nyei ga'naaiv, bangc ga'nyiec nyei lungh ndau, bangc ga'nyiec nyei mbiungc nziaaux, zoux bun mbuo mienh haih hlo daaih. Mbuo nyei maengc se manc-manc yietc kang jiex yietc kang ziouc haih hlo daaih. Mv zeiz mbuo yietv cuotv seix daaih ziouc liemh zeih hlo. Hnangv mienh gorngv taux fu'jueiv hlo siepv jiex ndaangc, haaix jangx mienh biomv qiex bieqc mingh zoux bun ninh mbong daaih. Nyungc-nyungc oix hlo nyei ga'naaiv oix zuqc zuov, oix zuqc maaih ninh nyei ziangh hoc, oix zuqc bangc ziex nyungc jauv, ziex nyungc ga'naaiv zoux bun ninh hlo daaih. Aengx maaih yietc nyungc, se gorngv mbuo oix duqv yietc nyungc, mbuo oix zuqc njiec buonv yietc nyungc. Bun cing gorngv, lungh ndiev naaiv mv maaih haaix nyungc baeqc ga'naaiv dongh waac oix duqv ninh ziouc duqv, oix maaih ninh ziouc maaih. Haaix nyungc yaac baac meih oix duqv naaiv nyungc ga'naaiv, meih oix zuqc njiec buonv naaiv nyungc ga'naaiv. Meih oix nyanc hnaangx, meih oix zuqc zuangx hnaangx. Se gorngv meih mv zuangx, meih oix zuqc mingh bietv duqv zinh duqv nyaanh daaih maaiz hnaangx nyanc. Meih oix hopv wuom, meih oix zuqc zaangh wuom. Se gorngv meih mv zaangh, meih daaih zuqc maaih zinh nyaanh mingh maaiz daaih. Naaiv bun cing gorngv, nyungc-nyungc zungv maaih ninh nyei jaax-zinh. Mbuo oix zuqc njiec buonv, mv zeiz hnamv taux gorngv oix duqv ziouc duqv, oix maaih ziouc maaih. Naaiv se benx mbuo mienh buangh nyei jauv, weic zoux bun mbuo haih hlo daaih, zoux bun mbuo haih guai daaih. Mv buangh sic mbuo mienh mv haih guai. Buangh nzunc sic la'nyauv nyei, zoux bun mbuo aengx guai yietc nyungc sic daaih. Mbuo samx mangc gaax, maaih ziex nzunc mbuo buangh nyei sic naaic, mbuo buangh nyei ziangh hoc mbuo haiz kouv mv oix buangh. Mv baac mbuo yietv buangh liuz, mbuo mv dungx gaengh huaang qiex jiez siepv. Mbuo mangc gaax, laaix kang sic meih hiuv duqv haaix nyungc? Maaih deix zoux bun mbuo hiuv duqv dorngx, hiuv duqv yietc nyungc gong, hiuv duqv yietc nyungc sic, fai aengx hiuv duqv yietc nyungc mienh. Beiv hnangv mbuo dorngc jauv. Se gorngv mbuo mv dorngc, mbuo daaih gan jienv mbuo loz-jauv mingh. Haaix zanc meih oix gan siang-jauv, meih mingh liuz dorngc, meih yaac mv dungx funx gorngv naaic dorngc jauv. Meih zuqc funx gorngv naaiv mbuo hoqc hiuv siang-jauv. Mbuo dorngc liuz mv nzunc mbuo lorz duqv buatc jauv daaih liuz nor, dieh nzunc mbuo ziouc hiuv aqv gorngv naaiv maaih diuh jauv hnangv nor mingh. Mbuo zuqc hnangv haaix nor daaih, mbuo cingx daaih aengx hnangv wuov nor mingh. Mienh muoz-doic, dangh mbuo dingh muangx dangh nzung ndaangc oc. Ziangh maengc jiex daaih kungx buangv nzauh wang, za'gengh kouv haic. Kungx qiex jiez baengh orn maiv maaih, loz-maengc jiex daaih buangh kouv ziex dorh. Loz-maengc gengh nzauh, maiv maaih haaix dauh tengx yie baengh orn. Maaih hnoi nor, maaih mienh daaih gorngv, sienx Yesu nor, lingh wuonh duqv njoux. Laengz zingh Yesu njoux yie nzuonx daaih hnyouv baengh orn haic. Ziouv Yesu ganh daaih njoux mbuo, ziux gouv nziex hnamv caux korv-lienh. Bungx hnyouv Ziouv nzengc, cingx maiv dorngc kaux weic Ziouv nyei en. Nzauh meih Ziouv korv-lienh, Yesu hnamv mienh tengx mbuo jaiv nzauh hmuangx. Kungx Yesu hnangv jouh zuiz-mienh aengx ceix baengh orn. Tin-Hungh nyei Dorn ceix baengh orn tengx mbuo wuov dauh. Sienx Ziouv Yesu haaix zanc buangh zuqc se hnyouv maiv nzauh, Ziouv hnyouv jangx yaac zoux hnyouv ndaauv, maiv gunv haaix dauh Ziouv hnamv fih hnangv. Kungx Yesu hnangv njoux mbuo lingh wuonh yietc liuz maiv daic. Ziouv nyei en za'gengh hlo haic, Singx Lingh daaih goux jienv mbuo nyei maengc. Buangh zuqc kouv naanc maiv ziouc gouv mangc dorh jienv mbuo nyei maengc. A'hneiv haic duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh nyei biauv. Zien yietc liuz baengh orn. Kungx Yesu hnamv jouh zuiz-mienh aengx ceix baengh orn. Tin-Hungh nyei Dorn ceix baengh orn tengx mbuo wuov dauh. Sienx Ziouv Yesu haaix zanc buangh zuqc se hnyouv maiv nzauh, Ziouv hnyouv jangx yaac zoux hnyouv ndaauv, maiv gunv haaix dauh Ziouv hnamv fih hnangv. Kungx Yesu hnangv njoux mbuo lingh wuonh yietc liuz maiv daic. Ziouv nyei en za'gengh hlo haic, Singx Lingh daaih goux jienv mbuo nyei maengc. Buangh zuqc kouv naanc maiv ziouc gouv mangc dorh jienv mbuo nyei maengc. A'hneiv haic duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh nyei biauv. Zien yietc liuz baengh orn. Mienh muoz-doic, mbuo gorngv taux mbuo mienh naaiv da'faanh oix hlo, oix guai, oix gunv zoux gunv longx jienv mingh, mbuo oix zuqc maaih manc-manc hoqc hiuv nyei jauv, oix zuqc haih zuov nyei jauv, oix zuqc hiuv duqv gorngv bangc ziex nyungc sic cingx daaih bun mbuo hlo daaih. Se gorngv meih oix duqv haaix nyungc yaac baac, meih zuqc jangx jienv meih ganh yaac oix zuqc zoux nyungc. Meih oix nyanc hnaangx, meih hnyouv sie, meih daaih zuqc lorz hnaangx nyanc. Kungx zueiz jienv ndau hnamv taux gorngv oix nyanc hnaangx hnyouv sie haic, mv baac meih mv dongz sin, meih daaih mv duqv nyanc. Dongh naaiv aqv. Aengx maaih yietc nyungc, mbuo mienh naaic mv gunv hlo faix gox lunx, mbuo dauh dauh mienh oix zuqc zanc-zanc hoqc hiuv jienv mingh. Maaih ziex nyungc dongh mbuo gox mv baac mbuo mv gaengh hiuv. Maaih ziex nyungc sic mbuo mv gaengh guenx. Ih jaax hnoi lungh ndiev gauh yietc fatv goiv yienc siepv. Weic naaiv nor, mbuo mienh gox mienh mv dungx ga'laaic zoux gorngv mbuo hiuv nzengc nyungc-nyungc, nyungc baav mbuo mv hiuv, mbuo oix zuqc bangc fu'jueiv nyei. Fu'jueiv faix yaac maaih ninh nyei jauv oix zuqc hoqc. Domh mienh yaac maaih ninh nyei jauv oix zuqc hoqc. Mienh gox mienh yaac oix zuqc hoqc. Mienh lunx mienh yaac oix zuqc hoqc. Dauh dauh mienh zungv oix zuqc hoqc jienv mingh, maiv dingh liouh nyei doqc. Hnangv ninh mbuo gorngv taux mbuo hoqc hiuv hoqc guai nyei jauv se mv haih dorng, mv haih jomc. Mbuo yietc seix hoqc jienv mingh taux muotv seix duqv nyei. Yietc seix hoqc yaac yietc seix guai. Yietc zei hoqc jienv mingh, yietc zei hiuv camv jienv mingh. Maaih ziex nyungc mbuo hoqc haih daaih corc maiv gaengh gaux, mbuo zuqc linc jienv mingh. Hnoi-hnoi linc taux mbopv, linc mbopv daaih bun mbuo guenx, bun mbuo liouc, bun mbuo zoux duqv mbiaangc, zoux duqv siepv. Naaiv se mbuo baamh mienh oix zuqc zoux nyei jauv, weic bun mbuo hoqc hiuv nyei jauv maiv dingh liouh nyei hoqc jienv mingh. Se gorngv haaix zanc mbuo hnamv daaih, gaux loh, yie hiuv aqv, gaux aqv. Se gorngv haaix zanc mbuo haiz gaux aqv, mv zuqc hoqc aqv nor, bun cing gorngv meih oix guai mingh nyei jauv mv maaih aqv. Meih aengx gauh haih naaiv nyei jauv yaac mv maaih aqv, weic zuqc meih ganh dingh meih ganh mi'aqv, mv mingh haaix ndau aqv. Hnangv mienh gorngv taux, mv gunv mienh mbenc hnaangx ndongc haaix kuv, mv baac meih gorngv meih nyanc beuv mi'aqv, meih mv nyanc aqv, meih yaac mv duqv seix mueiz. Mv gunv mienh maaih haaix nyungc wuom ndongc haaix kuv oix bun meih hopv, mv baac meih gorngv meih nyei zaanv naaiv buangv nyei, meih mv qiemx zuqc wuom aqv. Meih daaih dongh wuov deix loz wuom, meih mv haih duqv siang wuom. Weic naaiv ninh mbuo gorngv mbuo mienh oix zuqc zoux daaih hnangv jangx zaanv, haaix zanc yaac kungx nyei. Haaix zanc mienh dorh haaix nyungc daaih dox, mbuo yaac laengz zaangh jienv, zaeng jienv. Haaix zanc dox yaac maaih dorngx dox duqv njiec. Dongh naaiv nyungc mienh naaiv hoqc hiuv se mv haih dingh liouh. Ih zanc yie hiuv 10 nyungc, dieh hnoi yie hiuv 20 nyungc, jaa jienv mingh, jaa jienv mingh. Mbuo zuqc zoux daaih hnangv zaanv nor, mv buangv, haaix zanc yaac dox wuom dapv duqv nyei. Dongh dox ziangx wuov deix mbuo hopv liuz, longc liuz, aav dangh mbuo aengx zorqv siang nyei zaangh dapv jienv. Mv dungx bun ninh haaix jangx haaix zanc yaac buangh buangv wuov. Mienh maaih haaix nyungc oix njaaux mbuo yaac gorngv hiuv mi'aqv. Mienh heuc mbuo hoqc haaix nyungc mbuo yaac gorngv hoqc mi'aqv. Mv zeiz nor, hoqc mv hoqc yaac mv haih, hoqc mv hiuv, mv bieqc hnyouv, maiv siau lorqc, maiv haih lorqc. Caux jienv, naaic yie hiuv lauh loh. M'deix jauv naaic yie zungv zinh ndaangc hoqc daaih daqc. Mv zuqc daaih njaaux yie lorqc. Oix hiuv mbuox yie maah, yie mingh njaaux meih. Naaiv se dongh naaiv nyungc mienh hiuv mbu'ziex duqv mbu'wuov hnangv, mv haih duqv jaa camv weic zuqc ninh zoux duqv guai, haaix nyungc yaac hiuv nzengc. Ninh mbuo se daaih beiv gorngv da'faanh zaanv wuom haaix zanc buangv jienv, ninh mv haih zaangh siang-wuom, daaih dongh wuov deix loz-wuom. Jiex daaih nyei sic fai nzunc baav, mbuo zorqv wuov mbuo buangh jiex daaih nyei sic dorh daaih corngh, dorh daaih hnamv, hnamv taux tong, hnamv taux gaux longc, hnangv deix nor yiem, hnangv deix nor nyanc, weic haaix diuc m'deix sic cuotv daaih. Cuotv daaih liuz dieh nzunc mbuo ziouc hiuv aqv, oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Nzunc baav mbuo zuqc zorqv dongh mbuo buangh jiex daaih nyei sic dorh daaih zoux fin-saeng njaaux mbuo, dorh daaih baav mbuo, donv mbuo nyei jauv, dorh daaih tengx mbuo faix fim yaac mbungh jienv, nqa'haav hingv mv aengx hnangv nor zoux aqv. Mbuo ganh oix zuqc haih hiuv, mv zeiz gorngv jiex daaih yaac qaqv zueiz jienv wuov guaix. Aav dangh siang nyei taux daaih mbuo yaac mv zoux yaac mv kuatv naaiv mv zeiz. Mbuo zuqc hiuv duqv guai taux ziex nyungc jauv weic naaiv baamh gen. Mbuo haih ziangh jienv mv kouv jiex ndaangc. Mbuo oix hlo nyei mienh, se gorngv mbuo maaih kouv naanc, kouv naanc se zoux bun mbuo hiuv, zoux bun mbuo guai, zoux bun mbuo bieqc hnyouv ziangh maengc nyei jauv, zoux bun mbuo bieqc hnyouv mienh. Se gorngv mbuo mv buangh kouv naanc, mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo mienh nyei maengc oix zuqc buangh haaix nyungc. Mbuo mv maaih kouv naanc, mbuo yaac hec duqv zoux maux, mbuo yaac mv bieqc hnyouv mienh. Mbuo mv maaih kouv naanc, mbuo se mv zeiz baamh mienh. Da'faanh mienh gorngv benx baamh mienh, baamh gen nyei mienh, yiem naaiv lungh ndiev nyei mienh, dauh dauh mienh zungv oix zuqc maaih kouv naanc. Naaiv se mv zeiz gorngv benx domh sic, mv zeiz gorngv meih ganh buangh fai yie ganh buangh. Naaiv se mouz laanh mienh oix zuqc buangh nyei jauv. Mbuo nyei ziangh maengc hnangv mbuo yangh jauv nor, jauv se mv zeiz yietc liuz benx jauv-yuonh. Maaih deix dorngx jauv waaic, maaih deix dorngx jauv benx ndau-kamx, maaih kuotv lo haaix, maaih la'bieiv lo haaix, maaih sai-ziou lo haaix, aengx maaih ziex nyungc jauv. Maaih deix jauv zaqc, maaih deix jauv njuotv, maaih ziex nyungc jauv dongh waac mbuo oix zuqc yangh jienv mingh. Ging-Sou yaac gorngv heuc mbuo oix zuqc bieqc hepc wuov dauh gaengh. Hepc nyei gaengh bun cing gorngv mv zeiz hungh hec mingh mv baac mingh duqv nyei. Hepc nyei gaengh meih dorh ga'naaiv camv mv duqv. Hepc nyei gaengh meih mv haih oix dorh haaix nyungc ziouc dorh. Ging-Sou gorngv taux oix zuqc bieqc hepc wuov dauh gaengh, weic zuqc dorh mienh mingh zuqc mietc wuov dauh gaengh jangv nyei. Jauv yaac kuh yangh nyei. Yangh wuov diuh jauv nyei mienh yaac camv haic. Mv baac bieqc mingh duqv yietc liuz nyei maengc wuov dauh gaengh se hepc nyei. Jauv yaac aqc duqv yangh. Lorz buatc wuov diuh jauv nyei mienh yaac zoqc. Mbuo oix benx haaix guanh mienh? Benx zoqc nyei wuov jauv mienh, lorz buatc hepc wuov dauh gaengh, fai benx waac camv nyei wuov jauv mienh, buatc jangv nyei wuov diuh jauv? Mbuo nyei hmuangv doic yaac maaih ziex nyungc mienh. Mbuo nyei fu'jueiv yaac maaih ziex nyungc mienh. Mbuo nyei die caux mbuo nyei maa yaac mv fih hnangv. Mbuo nyei ong caux mbuo nyei gux yaac mv fih hnangv nzengc. Mbuo mienh naaic maiv haih caux mbuo fih hnangv duqv nzengc. Mbuo yaac maiv haih caux mienh fih hnangv nzengc. Mbuo lomh nzoih oix zuqc mingh taux dongh dingc ziangx nyei dorngx. Dingc ziangx nyei dorngx se haaix norm dorngx? Dauh dauh mienh oix zuqc hoqc hiuv. Dauh dauh mienh oix zuqc bieqc bouc taux ziangh maengc nyei jauv. Liuz a'hneiv nyei hoqc, a'hneiv nyei yangh, a'hneiv nyei jiex taux mv deix jauv mingh. Weic zuqc baamh mienh yiem naaiv lungh ndiev oix zuqc buangh nyei sic se benx pou-tong nyei sic, mv zeiz benx haaix nyungc domh sic. Tov Ziouv tengx mbuo bun mbuo haih hnamv duqv tong, weic bun mbuo buangh nyei yietc zungv jauv naaic benx fin-saeng njaaux mbuo, benx gingx ziux bun mbuo hiuv duqv mbuo ganh, yaac hiuv duqv mienh. Nyungc baav sic yietv cuotv daaih, zoux bun mbuo hiuv duqv mienh se haaix nyungc mienh, yaac bun mbuo ganh hiuv duqv mbuo ganh se benx haaix nyungc mienh. Se gorngv mbuo buangh jiex daaih, mbuo ziouc hiuv duqv mbuo yaac guai yietc kang. Nyungc-nyungc sic bieqc taux mbuo nyei maengc se mv zeiz caux bouc nyei sic, benx Ziouv bun mbuo buangh weic bun mbuo aengx jaa guai jienv mingh, jaa hlo jienv mingh. Mienh muoz-doic aac, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo ziex dauh mienh muoz-doic baengh orn nyei yiem oc. Jiex hnoi mbaengx buangh jiex. Nzengc maengc hnyouv zoux Ziouv nyei bou. Yie yiem naaiv zuov jienv Ziouv nyei mbuox, haaix mbungv jienv jauv yie oix zuqc mingh. Mingh taux haaix ndau tov Ziouv yuonx jauv. Sueih eix Ziouv benx bun yie nyei buoz. Cong-mengh maaih qaqv hanc maaih zingh nyei. Haaix nzangc gorngv yie, yie yaac a'hneiv. Zuqc guoqv ndau fai jiex ndaaih cuotv guoqv. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.